Puyeng. Oh iya bang, kenapa lu kayak gelisah amat? Iya nih, Ga. Puyeng. Ya kenapa lagi? Puyeng. Salah. Iya kenapa lagi? Cerita kita. Ini punya obat tetes mata ya? Ada nih di rumah. Baru aja gua duduk di sini. Ambil nih. Ya udah dah, Bentar bentar. doang. Ah, jadi ini juga lu. A few moments later. Ah, aja suwe juga sih. Baru duduk disuruh pulang. Nih bang, Udah ada gak? Udah ada nih. Yang buat apaan sih? Ini. Ini nih, lihat nih. Tuh HP gue tuh merah mulu ini. Wah, si akhir aja ya.